Мон малпасько, со котькытын быгатэ ортчыны, но Можгалан али сыӵе бадӟым мылкыдзы вань ужаны, егитъёсын ужаны. Соин ик ӧтизы бере, ортчытӥськом Можгалан. Вот, честно вераса, тӥни та ужрадэз кичӧлтонзэ сётӥз егитъёсын ужанъя ёзэт. Соин ик шумпотыса мынӥмы куремзыя, вазиським егитъёслы, али милям, малпасько, тунсыко программа. Мыным аслым, шуом, тунсыко учкыны, кинъёс вань али Можга ёросын, Можгалан, кылсярысь, кылэмды вань дыр ини, вань сыӵе «Дэмдор» группа, со кырӟа удмурт эстрадаысь тодмо кырӟанъёсты, но рок-группа кадь, рок амалэн, шуом-а, мар-а. Озьы ик тодмо ини, туннэ нуналлы тодмо панк-группамы но, «Малы ми». И сыӵе артистъёс, соос шер потало гуртъёсы, соин ик сыӵеосты чапак кулэ кызьы ке но поттаны ӵемгес. И соин ик, кызьы валасько, «Дэмдор» группа Поршур гуртысь бере, тысь фестиваль но Поршурын ортчоз? А, малы Поршурын, сейчас. Малы Поршурын, а? Малы Поршурын? Ну, тӥни та гуртэ мон ачим но ветлэмын ӧвӧл, мыным аслым тунсыко учкыны. Мукет ласянь, вань сыӵе али егит азьветлӥсь, активист, блогер Женя Александров, со ачиз Поршурысь. И тӥни та ужрадын ми ортчытом презентация «Ингож бичетлы», со егитъёслы сӥзем литература сыӵе бичет, кудаз чапак пыремын Женя Александровлэн кылбуръёсыз. Но мукет авторъёс но вуозы, конечно. Мария Векшина, Лариса Дмитриева, критикъёс, собере Дарали Лели лыдӟоз веросъёссэ, собере лыдӟоз на ужъёссэ Богдан Анфиногенов, Анастасия Шумилова. Ну, егит авторъёс, и со чапак одӥгез курон вал, поттыны концерт гинэ медам лу, мед луоз сыӵе трос пӧртэм ӧръёс, но, кылсярысь, литературалы нимысьтыз сӥзем сыӵе блок, и со быдэс час. Соин ик, малпасько, лыдӟисьлы но, выль лыдӟись но шедьтом. Тани али Пичи Пурга тужгес кырӟась ёрос шуыны луэ, мар ке. Берло дыре туж трос кырӟасьёс пото Пичи Пургалэсь. Можгаын кыӵе югдур? Мон малпасько, Можга ёросын. Котькуд ёросын вань дыр кырӟасьёс, соос туж трос, но соос кызьы ке калыке асьсэды поттыны уг быгато. Нош можгаос, мон понна со сыӵе тёмная лошадка, ёрос, кудзэ мон али уг валаськы, маин со быгатэ удмурт шаерлы тунсыко, яркыт, паймымон луыны, кыӵе солэн брендъёсыз, шуом, соин ик ми али со бордын ужаськом, утчаськом Можгалэсь туссэ.